សូមស្វាគមន៍ចំពោះការបង្កើតមេរៀនបន្តទៀតសម្រាប់មេរៀននេះគឺយើងរៀនតទៅជាមួយនឹង high ហើយនឹង show object ឬក៏យើងហៅថាការលាក់ហើយនឹងការបង្ហាញ object នៅក្នុងកម្មវិធី AutoDesk Maya អូខេមុនយើងចាប់ផ្ដើមចូលដល់ចំណុចហ្នឹងខ្ញុំចង់ធ្វើការ model ឬក៏បង្កើត top មួយដើម្បីលើកជាឧទាហរណ៍អូខេអញ្ចឹងខ្ញុំចាប់ផ្ដើមធ្វើការបង្កើតជាក្តារតុកនៅខាងលើសិនចឹងខ្ញុំចូលទៅប្រើប្រាស់ទៅលើគូបចឹងខ្ញុំคลิกទៅលើគូបមកអូខេអញ្ចឹងបន្តមកទៀតគឺយើង Y អសអដើម្បីធ្វើការ scale វាខ្ញុំ scale វាខ្ញុំមើលវាពីខាងលើនឹងខ្ញុំចុចទៅលើ view គូបនេះចុចពីថា top អូខេបន្តមកទៀតគឺខ្ញុំធ្វើការ scale វាអូខេ scale វាប៉ុណ្ណេះហើយបន្តមកទៀតគឺខ្ញុំ scale វាតាម axis x ទាញបរិវេធំមកអូខេហើយយើងមើលខ្ញុំបើកវាសិនបន្តមកទៀតគឺខ្ញុំធ្វើការscale កម្រាស់នេះវាស្ដើងព្រោះយើងមើលវាក្រាស់អញ្ចឹងនេះគឺជាតឹងហើយនេះគឺជាបដោយខ្ញុំ scale វាស្ដើងតិចមកអូខេបន្តចុះអូខេបន្តមកទៀតគឺខ្ញុំចង់ឲ្យជ្រុងនេះគឺវា smooth ឬក៏យើងហៅថា smooth ហើយនឹងកោងផងដែរអញ្ចឹងយើង click select លើវាមកហើយយើងចូលទៅ bevel tool click លើវាអូខេអញ្ចឹងយើង click លើវាមកយើងកំណត់ប្រវែងកន្លែងនេះអញ្ចឹងកន្លែងនេះវាដាក់ថា 0.5 អញ្ចឹងគឺជាប្រវែងនេះយើងមើលនេះប្រវែងពីចំណុចនេះមកចំណុចនេះអញ្ចឹងយើងអាចធ្វើការបន្ថែមវាឬក៏បន្ថយវាតាមចិត្តរបស់យើងសម្រាប់យើងខ្ញុំបន្ថយវាតូចបន្តិចខ្ញុំដាក់ 0.4 អូខេហើយបន្តមកទៀតគឺខ្ញុំ enter អូខេហើយខ្ញុំចាប់ផ្ដើមតឡើង segment អញ្ចឹង segment នេះគឺជាចម្រៀកនេះយើងឃើញចម្រៀកនេះវាដាក់មួយអញ្ចឹងមួយគឺវាអត់ smooth ទេយើងចង់ឲ្យវា smooth គឺយើងបន្ថែមចំនួន segment ឬក៏អង្កត់ហ្នឹងខ្ញុំបន្ថែមវា3អូខេអញ្ចឹងពេលដែលយើងបន្ថែមយើងឃើញថាក្តារហ្នឹងគឺវារៀង smooth ហើយបន្តមកទៀតខ្ញុំធ្វើការលើកវាឡើងទៅលើដូចតែវានៅជាប់ជាមួយនឹងប្លង់ហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំ click select លើវាមកហើយយើង Y S O W អូខេហើយខ្ញុំ click ទាញវាអូសឡើងទៅលើតាម axis y យើងសេរីមើលវាហើយបន្តមកយើងចុចទៅលើ space bar ដើម្បីចូលមកមើលពីខាងមុខអញ្ចឹងខ្ញុំគ្រាន់តែ move cursor ដាក់នៅក្នុងប្លង់ front នេះមកប្លង់ front នេះគឺមើលពី axis អសរ Z នេះចឹងយើង click ទៅលើ space bar មកទៀតដើម្បីវាធំខ្ញុំទាញវាឲ្យធំតិចមកអូខេបន្តមកទៀតគឺខ្ញុំចាប់ផ្ដើមធ្វើការបង្កើតជើងអញ្ចឹងគឺខ្ញុំប្រាប់ប្រាស់ទៅលើគូបដដែលអញ្ចឹងខ្ញុំចុចទៅលើ space bar ខ្ញុំចូលមក perspective view វិញខ្ញុំបើកវាហើយខ្ញុំចូលទៅប្រាប់ប្រាស់ទៅលើគូបខ្ញុំ click ទៅលើគូបមកគឺវាបង្កើតមួយយើងអញ្ចឹងហើយបន្តមកទៀតខ្ញុំចុចទៅលើអសអខ្ញុំ scale វាគ្រប់ជ្រុងទាំងអស់ដើម្បីវាតូចបន្តិចអូខេដាក់វាប៉ុណ្ណេះចុះហើយយើងចុចទៅលើ space bar ហើយយើង move cursor មកដាក់ទៅលើប្លង់ front អូខេបន្តមកទៀតយើងមើលយើងចង់ឲ្យវានេះទាញវាទៅមកឲ្យវាកាប់ជាមួយនឹងក្តារហ្នឹងយើងមើលយើង zoom វាធំមកអញ្ចឹងគឺយើងគ្រាន់តែ right click យើងយកពាក្យថា vertex ហើយខ្ញុំ select របៀបនេះហើយខ្ញុំ bias on the value ខ្ញុំទាញអូសឡើងទៅលើរបៀបនេះអូខេដាក់ប៉ុណ្ណឹងមកហើយបន្តមកទៀតគឺយើងអូសខាងក្រោមម្ដងឬក៏យើងមូអាក្រោមនេះចឹងយើង select របៀបនេះមកហើយយើងទាញអូសឡើងលើដាក់ស្មើជាមួយនឹងប្លង់ហ្នឹងអូខេឥឡូវយើងមើលសិនយើងចុចទៅលើ space bar click ទៅលើ perspective view ខ្ញុំបើកមើលអញ្ចឹងខ្ញុំឃើញថាវាធំពេកជើងហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំគ្រាន់តែ right click ខ្ញុំយកពាក្យពេលដែលយើង right click គឺដៃរបស់យើងគឺសកត់ទៅលើអាម៉ៅខាងស្ដាំឲ្យជាប់ហើយយើងអូសវាយកមក object mode បន្តមកទៀតគឺខ្ញុំត្រូវតែ scale វាតូចបន្តិចទៀតចេញចុចទៅលើអសអហើយខ្ញុំ scale វាអូខេតូចបន្តិចមកអ្នកគឺវា scale គ្រប់ជ្រុងហើយយើងចុចទៅលើ space bar ម្ដងទៀតហើយយើង move វាមកមើលពីខាងមុខបន្តមកទៀតគឺខ្ញុំ right click ខ្ញុំយកពាក្យថា vertex
hay nhóm tiền về làng từ lửa và mua thú. Ok, bạn đang chốt cho từ space bar màu tiết cho từ perspective cho nhóm cách tha chơi bia vô tổng bộ phần nắng hay dừng sự còn từ lửa mang sắp đám hay dừng ô dục bia thá object mode và toàn mà tiết cứ nhóm cho từ bảo vệ biết là bày smooth chẳng cứ dừng click select the view mới cho mà vào lại bảo vệ đi hay nhóm cầm nọt vào vậy với cứ sâu chụp bấy hay và tập tiếp nhóm từ lại segment mình nhóm đã bấy ok chẳng bị smooth thái và tập bị smooth thái cứ nhóm sẽ để về chẳng nhóm click từ lên front mà dùng mất ok hay nhóm chọn từ lên size view của bạn rồi có mở pi front view của bạn nhóm đã front view nhóm click select the view máu hay nhóm chọn từ lên mũ thú nhóm tìm view mà đã càng connect ok hay bắt đầu bắt tiếp khi nhóm mở view pi càng số đám nhóm tìm view mà đã connect máu ok bắt đầu bắt tiếp khi nhóm chọn từ perspective view mình hay nhóm chấp đám thử cá và cá chừng xây tiết chẳng cứ nhóm click select the view hay nhóm cho tới cái lại edit hay dùng pi tha duplicate rồi có dùng para para tới lớp shortcut key cứ control là đi click lưu biểu mong ok chẳng cứ dùng cho mà cái lại channel box bởi dùng click lưu biểu hay nhóm chọn ở vì mua một khăn này tam áp xí ở số sao gì chẳng cứ dùng cho tới sao gì mong nên đã sẽ nhạt đỏ vĩnh hay dùng enter ok là phần đằng máu và tập bài tiết cứ dùng click select via thằng pi nắng hay dùng chọn control d của bán rồi dùng cho từ edit nhưng dùng pi thả duplicate hay dùng move via tam fcx chẳng cứ dùng cho từ cái này fcx mới nhầm đã sang nhà ở chỗ miền bính hay nhầm enter ok cho những bạn chơi via chỉ muốn buồn hay và tập bài tiết cứ dương cho từ outliner này hay dương từ carry name về chẳng hạn này cứ nhầm đã thá table board và thọ chẳng ok hay enter mất hay anh ấy cứ chơi với em đã thá chơi thì mua ok leg one anh ấy cứ leg two đồng bây anh ấy sẽ organize với tiếp chồng với anh ấy cứ leg three anh ấy cứ leg four ok anh chẳng bắt đầu bị dương phơi ca rename cho mũ viên cho những ai select nó lên nâng cả bàn thì thử những click nhóm trong select từ lời cái đài hàng lớn nhóm click từ lời cho mũ viên mắc khi bị chạm vào những tầm bắt đầu hay bởi dương trong lẹ vía rồi có bằng hàng vía ấy cái dương cho từ display này anh ấy cứ chỉ cho mọi người tự riêng ok chẳng lại vía hai nhỉ chẳng như cái đã thá hai selection rồi cái dương ai para para sắp đặt ký control số e nhưng click lưu viêm á thứ nhất cái bị lạ tại mà đó chẳng cứ dương ai thực ca từ lưu xây tiền rồi có dương trong bài hai về mình cứ dương cho tới cái cho tới display là dial hay dương cho mà biệt thá so hay dương cho biệt thá so selection đi dương có ai para para từ lưu sắp đặt ký cứ symbol là số e mình này thá dương cái bông tai select từ lưu object mũi chúng mua tha table board nè chẳng cứ dương trong bài hàng bia bình cứ dương cho từ display giúp kita số hay dương click giúp kita show selection chẳng dương click mất cứ bia nâng bài hàng dương tại mà đầu xong tôi mà đầu tiên ok chẳng tụi bây chia dương lẹ cái đó cứ nâng bên là dương click select lưu bia cứ bia nâng select dương tại mà đầu còn bản tác object nâng cứ bia vì ở bài hàng dương nghĩ tôi dương cho từ display dùng biệt thả số hay dùng biệt thả số selection chúng click mốc cứ vì bài hành tại mà đồng rồi có cả này mùi tiết cứ dương ai lẽ học sinh chúng ta nhóm select lửa này select từ lời cả đà tập nâng chân nhóm ai thứ cả lẽ học sinh tiền bản đây dùng cho từ display dùng biệt thả hai dùng biệt thả hai unselected object rồi có dương ai prap ra sau khi cứ số xong tổ khi áo bộ nâng ở số e chân
nhưng mà anh ấy cứ chỉ object đại dương select nè cái đa hàng lớn nè riêng chơi về chúng muốn buồn tiết cái dương bàn select thì trong cái này khá trọng lẽ là chơi buồn nè lẽ vật thuộc xén cái bây giờ bây giờ bàn select chứng cứ dương cho từ hai máu hai dương dục diệt thá hai anh selected object rồi gặp ra ra sau khi cứ album sợi click máu cứ về nè lẽ tạm đó hai bây giờ trong sâu về vĩnh cứ dương cho từ display là đã ai dục biệt thá so chẳng cứ dương ai dục biệt thá so last hidden so là hidden ấy mình ấy thá bằng hai object đại dương tớp tài lẹ trong cái bằng ngọt dương ai prapra -pra sau khách ký cứ control shift bấu chụp bên sau e chẳng click lưu biểu mắm cứ biệt bằng hai dương tài mở đầu cho bây giờ trong lẹ này ok dương click lại lưu biểu mắm dương ai chốt cho sau e có ba năm bảy lẹ biểu ok chốt mà đón thiết cái việc bà hàng mà nó cứ như sau và dừng lại bia mùi mùi ok chắc dùm ra bia riêng đi khi dừng bàn riêng để tôn cho mùi nâng cả hai rồi có cả số object là dừng hai thà cả lẽ object rồi có cả bằng hai object chắc cứ dừng miền bị thi sát trả hơn cứ dừng ai click select là object nâng hai dừng cho bằng lại display dừng dụng biệt thà hai dừng dụng biệt thà hai selection rồi cứ dừng ai prapra sau khách khí cứ control bộ là sau ấy lấy dừng prapra sau khách khí cứ control bộ là sau ấy mà cứ vì đừng lẹ ở dương tầm đầu hỏi bây giờ chọn phải hai vì vĩnh cứ dương cho từ số hai dương dụng biệt số selection rưới cứ dương prap đá từ lưới ship bông cho mùi nâng ở số ở số A click lưu viên máu các bạn thấy đi xa đây dương bán select viên nên chẳng dùng từ select lưu viên sân máu cho từ outline nữa nữa hai dương cho từ display dương dụng biệt số hay số selection rưới có ship bông ở số A máu cứ vì đừng bài dương tầm đầu chẳng xâm nhập về riêng này khi những bạn riêng để tôn cho mùi nâng cả riêng âm pi cả lẽ object hay nâng cả bằng hang object lực nông cảm thấy ô tô đề mà dạng xô mọc cũng xông chùm liệp liền.